Jogu kontinuasaun Tasa CCTL Cup tinan 2025 ne'ebé hala'o iha kampu salaun futsal Bebora Dili, ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku hala'o jogu kontra ekipa ANZ. Iha inísiu jogu ekipa rua tun kedas ho jogadór ne'ebé iha esperiénsia jogu natoon hodi halo asaun kontra-atake ba malu. Nune'e jogu komesa manas, ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku hetan uluk oportunidade, konsege lidera uluk golu ida ba ekipa ANZ hodi halo skor sai ba 1-0. Ho skor ne'e halo ekipa ANZ mós lakohi lakon oportunidade hodi halo presaun no lansa xutus, nune'e iha duni rezultadu lidera golu ida ba ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku hodi muda skor sai ba 1-1. Ho nune'e liu de'it minutu balun lori ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku komesa domina jogu, sorte di'ak konsege aumenta tan golu ida ba ekipa adversáriu ANZ hodi muda skor sai ba 2-1, to'o termina jogu primeira parte remata. Hafoin deskansa tiha minutu balun tama fali ba jogu segundu parte, ekipa rua komesa halo mudansa ba jogadór, lori ekipa adversáriu Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku hasa'e tan ritmu jogu liuhusi asaun kontra-atake ba malu, hodi domina liu jogu, konsege aumenta tan golu rua tutuir malu ba ekipa ANZ nia guarda-rede hodi muda skor sai ba 4-1. No ikus atu termina jogu segundu parte remata, sorte di'ak ba ekipa ANZ aumenta tan golu ida ba ekipa Ministériu Planu Investimentu Estratéjiku to'o termina jogu segundu parte remata. David Gonçalves, GMN.